Nyanggra Rahina Kuningan makudang-kudang pabuat upacara pangargaipun kajantenang nincap. Yadiastun asapunika, manut pedagang buah ring Pasar Badung, pangarga buah kantun degdeg kantos mangkin. Rikalaning makudang-kudang pabuat upacara pangargaipun nincap, kawentenan buah pangargaipun kantun kajantenang degdeg. Manut silih tunggil pedagang buah ring Pasar Badung, Ibu Jero, krama sane matumbasan ring galahe mangkin akidik, matiosan sareng pamargin Galungan ring 6 sasi sane sampun lintang. Pangarga buah sane kantun degdeg wantah buah lokal sakadi poh, salak, juuk, wiadin apel lokal. Wiwilanipun santukan rerahinan galahe mangkin sinarengan sareng sasih woh-wohan. Krama ketahipun numbas makatah soroh buah-buahan, nanging sane mangkin wantah kalih kantos tigang soroh buah kemanten. Pembeli tidak ada. Kok bisa gitu, Bu? Paling kurang tahu ya. Ya, saya tak tahu besok ya. Besok kan lagi Kuningan udah lagi 2 hari. H-2, nggak tahu hari ini biasa aja seperti hari ini. Ada? Harganya udah. Nggak, ini harga lokal sama impor nggak stabil sih. Dibandingkan waktu Galungan sama nggih. Kalau mereka pakai ya biasa aja sih, tapi tidak seperti 6 bulan lalu yang lebih banyak kan. Mungkin yang biasa menggunakan lima macam buah jadi dua macam buah. Kebanyakan buah lokal atau buah-buah impor yang digemari, Bu? Buah lokal mungkin sekarang ya, karena lebih murah musimnya. Parindikan sane pateh taler kabaosang Ibu Kadek. Buah sane ketahipun lais sane mangkin kirang kawentenanipun. Ipun ngaptiang mangda krama Bali numbas buah ring pasar tradisional, santukan akehan krama kapanggihin numbas buah ring pasar modern. Pradnya Parami.